Phondo mna. Ndingwevu yakwangqungqushe. Balata ndindoda yalapha ekuhlaleni. Ndihlala kuloo kwa-number 7. Kulapho mna ndizive khona. Ngela xesha amaMpondo bebengena apha behamba amaziko oko bendikhona. Ndangqina phezu kwakho mhlekazi. Sibonile ungqutyiwe iintsimi zakho zethongo. Wabethwa ibhekile, watholiswa ibhekile ngutata wakwaleta negqirha. Wabethwa amalungu. Kwashwaniswa inkundla. Kwathiwa kwakho kuvuthulula amakhalane. Nanjengomntu ubuqothele kuzo zonke ezaa nkundla ubuzifukamile. Sibulela nje into yoba iingozi zakho kwenza ukuvelela ngokwethongo. Uboniswa amatyala ekhaya. Masicamagusha langqina negqirha lakwaMpondo. Kuba likhulele phakathi kwezinkundla sacamagusha. Sithi ke masibulele ke mhlekazi. Noba ngenye imini uzoyoqhobisa egqirheni. Ze nindithathe nihambe nam. Kwenzela uba nam ndizoba lingqina phezu kwento ezawuthethela igqirha phezu kwentloko yakho. Uzuphile ngona phakathi mhlekazi. Ndinguleta mna ndingulibele mna ndingukhwangeshe ndingusonizebe ndinguqala mgqubeni. Ndingumentuka mna ndingutyebele ndle ndiyazalwa ke apho. Ndingungqonde mna ndingutshaba mna ndingutogu mna ndingutsolo bendonga. Ndingutshawa kamdanga wakwatshiwa wakabhotomani wakangonyamana wakarharhani wakainga wakakhathwa wakabulawa. Ndenzela into yoba malingqina libe khona ngoba le nkundla kaloku sayazi. Kudala sabakho thina siphila nabadala balapho. Ndiyayazi le ngwevu yalapho sasihlala apho simane sisisela into zethu. Bonakala uba siva kamandiziti izimiphokoko izimidoko. Phakathi kwala nkundla likwazi ngokwegqibele ndiphinde ndithini ndininyashi. Zanihlaleni nje. Zanihlaleni nje ya. Zanihlaleni nje phakathi kwale nkundla. Ngoku ke bawuleta mandibulele mani nengwevu. Sabulela mani babuMpondo. Sabulela ngwendelo bonke. Ubonakala into yoba uqoqile wavokotheka phakathi kwezinkundla zakokwenu. Ndiyavuya mani tatana. Ubonile konke yonke lento besizawuyenza kungazi nje ukuzosela leliqombothi. Into ethetha ukuthi uzuphile ngonaphakade. Sizamane sisiya apha endlini apho xa sifuna amanzi. Uyasazi mositatam masicamagushe. Kunjalo ke mhlekazi. Saphakamisa ngengoma ke bawuleta. Uthi ngoku uyasikhula singene ngaphakathi. Masicamagushe uthi ngoku ngwevu yam uyasikhula singene ngaphakathi. Wo hayi. Wo hayi. Khawutsho ke ngwevu yam. Uzukumbulele mani makazi. Uzumbulele. Indawo uhlalele kale? Eke? Kodwa kanzima apho abantu bakamnandi. Senisoloko ngalo lonke ixesha. Ngifafaka. Nisoloko nihamba kunye nathi xa nonke. Kwathi niphethe kakuhle mina kuzo zonke izindawo ezisihamba kusezinkundla zesihamba. Mna ke mos ndingumuntu apho ukufikelela umntana womntu. Ndizimandilibulele kwakho umama. Mandijike ngelithi ke dabawo. Bakulomzini kaTata sekusalela lapha. Sinethemba kuzomana sincane ngalo lokulixa sinabantu abaningi. Mandijike ngelithi
Siyanikhulula manje. Oh, masicama kusheni. Xa usithi uyasikhulula phakathi kwezinkundla masicama kusheni. Iveki ibinde kakhulu masicama kushe. Kodwa ke khange sihlupheke ekhaya masicama kushe. Khange sinyatheleke nakakubi mantata masicama kusheni. Simi nathi ngokubulela phakathi kwezinkundla masicama kusheni. Nawo wonke umuntu obelapha phakathi kwezinkundla masicama kushe. Ibulele mani indlela besiphetheke ngayo makazi phakathi kwezinkundla masicama kusheni. Khange sibe naso lesikhalazo makazi wami ngexesha ke cama
akunyulile uzophatha lo msebenzi udibile ke ngoku ubonile nendawo hambe kuzo sibonile sithi kuwe enkosi khaya ubonile wenza akhethi uzalana wenza Asibulele ke mfana. Sabulela ke phanje sesisukile mosana sisabisana. Ususikhulile mosibawulethe. Singangena endlini kwethu yombatha zomsebenzi. Labhekile ngesilawu ngicela ishwaphe enkundleni.
asiphinde sithethe ngomsebenzi wesiphuthumo sawuthetha ngezinye izigaba kasiphinda sisisa isigaba esilala mina siza ngaso ngamazulu nangokuthi uyanyuka ubheka komarasi ibhoko zakho ukuthi ke makube njalo makuphume makwanye sizawungena ke marasi itsale kubekho abagula babili abasikhaphayo especially umhlekazi plus nenkulu apha eziphuthumeni isikhaphe sibheke kwela gumba abahlekazi bona bazawusheka begqibisha iinyawo zethu emveni koko bayitsale babheke phakathi kwegumbi kamama notata uba uleta sondele kumvole imvaba hayi njani ngokulanto asizenke bomarasi